කියන්නේ අසම්භාව්‍ය ඒවා. ඒ කියන්නේ දැන් අපි සිංහලෙන් කියන සමහර වෙලාවට වැසි වැස්සොත් ගඟ පිරෙයි නේද? ඔයා කියනවා නම් මම එන්නම්. එතකොට ඒ කන්ඩිෂනල් ටෙන්ස් එකේ ටයිප් 1 යටතේ අපි ඉගෙන ගන්නවා. ටයිප් 1 යටතේ ඉගෙන ගන්නවා. සිම්පල් ප්‍රසන්ට් ටෙන්ස් එක භාවිතයෙන් කියන ඒවා. උදාහරණයක් අපි එක ක්ලෝස් එකක් ගන්නවා මේකේ if clause කියලා. මොකද්ද ක්ලෝස් එක? If. If clause එක දාලා හදන කොටස අනියමාර්ථ. ඒ කියන්නේ ෂුවර් නැති එකක්. මෙහෙම වුණොත් කියන එකක්. උදාහරණයක් ඔයා කියනවා නම් if you say. ඔයා ආරාධනා කරනවා නම් if you invite. මෙන්න මේ තියෙන සෙන්ටෙන්ස් එකේ if you invite කියන එකේ අපි බැලුවොත් ග්‍රැමර් පාර්ට් එක වෙන්නේ simple present tense. මොකද්ද මේකේ ටෙන්ස් එක? Simple present tense. එතකොට if කියන කොටස simple present tense එකෙන් අපි use කරනකොට when we use if in simple present tense we make the main clause. මේකේ main clause එක හදන්නේ simple future tense එකෙන්. Using will. උදාහරණයක් ඔයා ආරාධනා කරනවා නම් මම එන්නම්. Yes, how to say? I will come. Very good. බලන්න මේකේ clauses දෙකක් තියෙනවා. There are two clauses. This is called if clause. If දාලා හදන නිසා ඒක if clause and this is called main clause. මේක තමයි main idea. This is the main idea. ඒ නිසා I will come කියන්නේ main clause එක. Example එකක් මං කියන්නම්. Can you translate that into English? ඔයා උයනවා නම් අපි කන්නම්. How to say that? If you cook, I will eat. Ah, if you cook, I will eat. අපි කන්නම්. Ah, we will We eat. will eat. Understood? Yes. හරි. ඒ විදිහට තමයි මෙන්න මේ conditional tenses භාවිතා වෙන්නේ. මොකද්ද අපේ lesson එක? Conditional tenses. මේ clause එකට අපි කොහොමද කියන්නේ if දාලා හදන එක? If clause. මේ clause එක Main clause. Main clause. There are two clauses of a conditional sentence. If clause And and main main clause. clause. එතකොට if clause එක when if clause is simple present, මේක simple present නම් මේක simple future. Understood? Yes. If this is simple present, this is simple.